tánà ngà nà svng yv̀ng yø̀nglv́m, nà svng yv̀ng mvyø̄. Ang dv̀ng yv̀ng nà Kàngpè Yesu vdòng taq kayv́ng màyv́ng èv̀lnøng we dèpv̀n Rvwàng dvcì cèrì shvngbe kaq svng pà mvrà wvnge. Dèni vrá Gvray mòngkà taq kèní dvshatshìlv́m mvshǿl vgò nø Gvray kaq svng kǿngkupshì nø noqlv́m í longe wa we mvshǿl taq kèní tiqní kàcè dvmv̀nlv́m íe. Mòngkà tiqcì rulv́m íe. Dvtan 4 tut 10 ciq. Shaqré shàtvng we 24 pè nø øpkv́ng rúngtv̀ng taq rung pè mv́rdv̀ngø kǿngkupshì nø dvciq lvpat mvril raril cúnshì pè ang svng noqò nø yaciq taq kàngpè kaq svng, Gvray pè kaq svng noqò we mvshǿl yv́ng lúnshìe. Gvray pè tiq pè wa noqngø̀m vpǿ we Gvray íe. Ang nø muqlàng móngdàn angò rúngtv̀ng taq rung nø ke rúngtv̀ng gùrgùr taq shaqré shàtvng 12 pèò rúngtv̀ng vl nø angmaq nø mv́ng shèr we, shèr we vzi shvnàng lvtun gwáshì sórí angmaq go taq nø koqkv́m vmo moshìe. Koqkv́m rúngtv̀ng welòng nø taq rung pè nø lóngkwing nøng dø shóre, vrá lóngshíng shé dø yà shóre. Wedø shór lòng nø shvrúngshú pèí gwáò we laqtun dùng taqø Yuda dvcì 12 dvcì dvgø̀ng svng tvnuò we nv̀mlat lóngchv̀ng nø lóngkwing nìngchv̀ng íe. Wechv̀ng nø Roben dvcì svng tvnuò nø nv̀mlat pè svng tvnuòe. Vrá lv̀ngdø̀m chv̀ng nø lóngshé, lóngshíng shé chv̀ng í nø Benyamin dvgø̀ng lóngchv̀ng íòe. Ang nø lv̀ngdø̀m pè íe. Welòng ang lvjø̄m nø Gvray nø nv̀mlat pè í nø lv̀ngdø̀m pè í we dvtan mvshv́lpvrá íe. Vrá koqkv́m rúngtv̀ng welòng taq nø lóngshúr mvshǿng í yadø mvshø̀ng mèni í kwá ngò nø wedòng taq koqkv́m rúngtv̀ng lòng v̄le. Welòng mvshø̀ng mèni nø Nowa bv̀n taqø dvtan yà ngà we mvshø̀ng mèni lòng íe. Welòng ang lvjø̄m nø mvrà nø kàngélv́m vl nìgø angò dvkv́mkà nø kadvgvp gø dønge wa we shvkse íe. Vrá Gvray mv́rdv̀ng taqø koqkv́m rúngtv̀ng welòng mv́rdv̀ng taqø lóngshú tìdøm tiqlòng v̄le. Welòng nø Gvrayò angò kàngé lv́mlòng svng tvnuòe. Weyv́ngø vsvng tiq gǿ rip long kvt nø angí wà yà ngà we shvla lòng màshvla lòng í dv́ngte svng dvtanò we kàngé tìdøm íe. Pàwalv́m wà nìnø dènila CCTV wa we v̄le o. Wedø tiqdvchá nøngmaqí kapà wàì nìnø wepv̀n weyv́ngø dvtanò lòng íe. Vrá nø koqkv́m rúngtv̀ng welòng gùrgùr taqø dvmv́n vngvt vbì go nø góngkøp taq newawa vl nø koqkv́m rúngtv̀ng vdòng vtv́r gaqø yadø tiqshì nø v̄le. Angmaq vbì go nø kàngpè Gvray nø dvgùng gùngshv̀ng v̄le. Jejú dv̀nzø̀ng pè íe. Kadvgvp gø shvring vpǿ pè íe wa nø angmaq vkiq longke. Shaqré shàtvng vbì pè nø angmaq shé mòrì chutshì nø Gvray mv́rdv̀ng dvbǿ mò yv́ng dá ngí. Angmaq gø kàngpè Gvray nø dvgùng gùngshv̀ng v̄le. Jórnònggùn vtv̀ng vl pè íe. Noqngǿm vpǿ pè íe wa nø angmaq køt ngǿmshì nø noqò sórí kàngpè kaq svng shvri ngòe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Shaqré shàtvng 24 pè nø Yuda dvgø̀ng 12 pè svng gø tvnuò nø shvngø̀mré í we dvzv́r 12 pè svng gø tvnuòe wa nø wedø yv́ng lúnshìe. Wervtnø tiqni taq nø nøngmaqí gø Gvray pè mv́rdv̀ngø tuqá mì ke kǿngkupshàì nø Gvray pè kaq svng shvring lú ngì we, noqngø̀m lú ngì we angni tiqni v̄le wa lòng svng nøngmaqí yv́ng lúnshìe. Gǿ vrv̀m nø Gvray mv́rdv̀ngø ngø̀má mì nø Gvray kaq svng kǿngkupshàì nø noq lún lú ngì we svng nøngmaq vlǿmshàì nø, rvcv́ngcè wáshàì we taqø dvzaqshàì waì nø yayv́ng kèní tiqní kà nònggùn zí kà shø̀n we nà rvwe shvngbeí Gvray mòngzv̀ng laq lú nì.